Dwi'n caru'r iaith Cymraeg. This is the one you've got down, haven't you? You've got this one. Dwi'n caru'r iaith Cymraeg. He's like, oh, yeah. Wella. Da iawn. Ni'n agos iawn I teulu Rob rwan, sydd yn lyflu. Da ni wedi creu ffrindiau da iawn, cryf iawn, allan o'r holl prosiect. Diolch I Rob a Ryan, mae tîm pêl-droed cyntaf Wrecsam wedi cael gwahoddiad I fynd ar daith o gwmpas yr Unol Daleithiau. Dyma gyfle I wynebu cewri y Premier League, Chelsea a Man United, gan orffen yn Philadelphia. Dinas sy'n enwog am Philly cheesesteaks, lleoliad y ffilm Rocky a man geni un o berchnogion Wrecsam, Rob McElhenney. Dros yr wythnosau nesaf, bydd Maxine yn cyfuno ei gwaith o gohebydd gyda'i chysylltiad efo Wrecsam. Did you ever think, when you went into this, that you'd be standing here about to watch Philadelphia versus Wrexham? I could never have guessed the specifics of what would have happened, but we knew from the very beginning that this could be a possibility. So to see it realized is a dream come true. Are you a bit torn today? No. In that case, are you a bit worried about the Philadelphia fans? No, I will say that I think I showed my support last year. I went to the MLS Cup, and I was wearing full Philly Union attire. But today, I got to go with Sorry, Wrexham. guys. Sorry, guys. We're going for Wrexham. Yeah. Wrexham. Clwb pêl-droed hollol unigryw, gyda hanes hir yn mynd nôl dros ganrif. Mae o'n palas o le. Turnstile wedi troi a mewn efo nhw I mwynhau'r madness. A dyna'r llwyfan ola! A rwan mae'r tîm yn creu pennod newydd gyda perchnogion o Hollywood. This beautiful, torturous game. I'm actually grateful in this moment that I didn't care about this years ago because it would have just eaten me alive. Yn hymor 22-23 ar ôl 15 mlynedd o aros. Honne oedd y gêm ynddo. Dyrchafiad. A theimlad y gallai'r clwb barhau I ddringo. Fi'n syth I fyny eto, bydd hwnna'n rhywbeth allan o freuddwyd. Ond doedd I ddim yn ddechrau hawdd i'r tymor. Gath o pomwlyn I dacl. Ac mae'r gwrthwynebwyr yn ffyrnig. Welsh Derby, let's have it! Here we go. Da ni'n gael clec yma. Ond, ennill neu golli, mae yna ddigon o gefnogwyr newydd yn dilyn y clwb. I'm originally from Prince Albert, Saskatchewan, Canada. Washington, D.C. area. Calgary, Alberta. Ac mae yna fyddin o hen gefnogwyr sydd wedi bod yn driw I Wrecsam ers cenedlaethau. Iechyd dan o'r tawn! Ond, di llwyddiant ddim yn fel I gyd. Dwi wedi cael yng ngalw'n enwau fedrai'm deud ar gamra. Yn y gyfres yma, mi fyddwn ni'n dilyn yr hen a'r newydd. Mae fel bod gennau boyfriend bach on the side. Fi jyst yn caru Wrecsam gymaint. Bob un cam rhaid y tymor bythgofiadwy yma. Oedd yn halon I, ond I di wneud siŵr lle oedd y deithio. Welcome to Wrexham Mania! Mae fel addiction. Ready? 3, 2, 1! Mawrth 2023. Mae Wrecsam mor agos at gael dyrchafiad I adran 2. Maen nhw wedi brwydro am y foment yma am 15 mlynedd. I Wrecsam nesa, lle dos dim cuddio'r cyffro wrth i'r clwb pêl-droed geisio sicrhau dyrchafiad hir ddisgwyliedig I adran 2. Ac mae'r holl ddinas a'r biger draen yn breuddwydio am fuddugoliaeth. Tymor Cyngrair Genedlaethol Lloegr a'i hwn o'r diwedd, fydd tymor Clwb pêl-droed Wrecsam. Dwi'n cofio'r dechrau tymor. Oedd Wrecsam yn concedio lot o goliau. A just teimlo
Da ni'n bod yn y National League am byth. Da ni'n teimlo, da ni'n stuck yma am byth. A very impressive victory tonight for Chesterfield. Last minute of the game. Slots into the bottom left corner. Wedyn, daeth trobwynt yn y tymor. Ar ôl 10 gemau neu rhywbeth, da ni'n teimlo dipyn bach wahanol. John Lewis got his head to it and the acrobatics, it's in! Tom O'Connor! A da ni'n teimlo hyderus. And a brilliant run, gets the shot away and it's in again! Dyma'r y blwyddyn. Da ni'n neud o, da ni'n mynd I neud o lenni. Got in front again! It's Elliot Lee this time! Mae Tommy Caws wedi bod efo'r tîm ar hyd y daith. Mae o'n superfan ac yn ohebydd lleol. Hello and welcome back to the racecourse. Croeso i'r cael ras. Dwi'n gweithio yma yn lle mam fi yn y carafan fel swyddfa yna. How's everyone looking? Any injury concerns at all, Phil? Yeah, nothing major. Nothing major. So a couple of little niggles after the weekend. Yeah, absolutely. So dwi'n neud Facebook Live cyn y game, deud y tîmau, starting line-ups, bethau, ac siarad am y game, a be dwi'n gobeithio am y game. Keep saying it, every single game, it's a big game, but it's always a big game when you go for promotion, isn't it? And Wrexham find themselves now in those promotion places after a difficult start to the season. Di bod yn fan ers y 90au. A dwi'n just cofio mynd efo fy taid a just mynd a just weld y fflagiau draed goch a just neud. Dyma fy clwb fi. Un o'r pethau allweddol mae'r perchnogion newydd Rob McElhenney a Ryan Reynolds wedi wneud ydy pwysleisio pwysigrwydd pêl-droed merched. Inclusivity is always good for any industry. We're thrilled that we can, add to that in any way. Ac I Lily Jones, mae hyn di traws newid ei bywyd. Fod ganddi hi ffrindiau newydd A-list, mae hi dal angen astudio ar gyfer ei lefel A. So, dwi, obviously, yn ysgol, Dyllyn tan dy Gwener, 9 tan 3 bob dydd. Dwi'n gweithio ar nos Lun, 5 tan 11, a wedyn dwi'n treinio nos Fawrth, nos Fercher, nos Iau. A dyn Dysadwn, da ni'n trafeilio I lle bynnag, da ni'n chwarae, a wedyn gemau dysil, a wedyn repeat for the rest of the season, really. Ond dwi'n lyfio cael bywyd brysur, t'mo. I Lily a'i ffrindiau, mae Rob a Ryan wedi rhoi eu cornel bach nhw o Gymru ar y map. Mae mor weird bod mae pobl o bob man yn gwybod amdan fy ni. Mae'n neis, mae'n really neis. I'd gwylio Lanzarote couple of yn ôl, a glanio mewn Crys Wrecsam. 3 person yn sy'n ffynnu fi, Wrecsam, Ryan Reynolds. Mae'n just buzz rwy'n dre yn dweud. I tyfu fyny yn Wrexham o wan, mae'n cyfnod really gobeithiol i'r dre a dosbarth gweithiol yn dweud. Da ni'n working class people, mae pawb yn gorau gweithio I be maen nhw'n gael. Mae rhai pobl yn dweud bod o'n lle neis iawn I fyw, ond gen I ni cael ras yn cael o'n y lle, dwi'n meddwl, mae hwnna'n cadw pobl yn fynd, dwi'n meddwl. Ymhell gen I Rob a Ryan gyrraedd, roedd llawer iawn o bobl yn y gymuned yn gweithio'n galed I wneud y clwb yn llwyddiannus. A wedyn ar y wal o fan hyn, mae'n fflag ges I hwnna gen o hogiau. Cled Ash, Welsh Legend, so mae hynny reit neis. I Cledwyn Ashford, mae clwb pêl-droed Wrecsam yn ei waed. Yn rôl I ar y funud ydy the biggest volunteer on earth. Dwi'n neud bob peth di neb arall yn neud. Right, there's 2 big flags. If we score, you pick them up.
and you wave him like hell, and then you put him down. Ar hyd y blynyddoedd fel scout yn y Gogledd-ddwyrain, mae o wedi darganfod talent disglair. Ian Rush, Barry Horn, Kevin Ratcliffe, Michael Owen. Mae hwn yn ôl blynyddoedd maith. Ian Rush throdd hwn i ni blynyddoedd nôl pan oedd o'n chwarae i Lerpwl. A mae'n dal gynnau dwi ofn golchio, a gofn i'r enwedd o'r ffwrdd. Dwi'n cofio Lerpwl yn deud, well, you'll have to stop scouting for Wrexham. No, dwi'n mynd i ni. Os da chi eisiau fi ddod, mi ddoi. Ond dwi'n lwcus os ffindiau un person i chi, ond wrach ffindiau 5 i Wrexham. Felly dwi eisiau cario ymlaen, a dyna fel oedd i, a nes i cario ymlaen. Mae un chwaraewr ifanc yn aros yn agos at ei galon. A mae hein yn special iawn, wrth gwrs. 2 gris, Gary Speed ydy hynna. Dwi'n meddwl y byd o hynna. So mae gwneud lyniau, gymaint o lyniau o Gary'n dod atan ni efo'r under 16s a wastad yn yng nghoes. A bod fi'n methu cicio pêl i'm chwaneg, o'n i'n nabod o fel hogyn. Ond o'n chwarae mi pen oedd o'n 8, 9, 10 oed. A wedyn o'n i'n hyfforddi timau fel oedd yn North East Wales o'n i'n galw nhw. Ac o'n chwarae mi fan o hefyd pan oedd yn 40 a 15. A wedyn, wrth gwrs, ath o i chwarae Leeds. A ddari ni gadw cysylltiad agos. A wedyn ar ymhen blwydd, bob blwyddyn, o'n i'n cael tocynnau mi weld o'n chwarae. Ac dwi'n cofio. Rwy'n rhai. Eisiau stopo miliad? Ie. Os oedden ni'n meddwl y byd o'r hogyn. Meddwl y byd o'r hogyn. Anghofiwch am y pêl-droed. Oedd o'r pêl-droed yw'r gorau sy'n roed i chwarae mi. Sef 2 waith am hynny. Ond fwy na ddim byd, oedd o'n just yn berson arbennig. Mae heddiw yn ddiwrnod mawr i dîm merched Wrecsam. Am y tro cyntaf erioed, maen nhw'n chwarae ar y cae ras. Mae'r tîm o fewn 1 gêm o gael dyrchafiad i'r adran Premier. Ymysg y 9,000 o bobl sydd wedi dod i gefnogi. Wrth gwrs, mae Ryan a Rob. So Rob, first of all, I think if you would have asked anybody in the area a couple of years ago whether they could imagine this, no one would believe that all these people would be gathering here today for this occasion. Well, these women have earned it. They played their hearts out. I mean, on both sides of the pitch. They're a really great club. They do nothing but win. As you can see, the people of the town, people of the area really show up for them, and I think we're really excited. O'n neis cael y teulu i gyd yma, mae aunties, uncles fi, cousins i gyd. Ia, nain a taid, brawd fi even. Diolch yn even licio ffil footy ond mae'n dod heddiw. So ie, fydd o'n neis cael pawb yma a gobeithio nawn ni'n un nhw'n falch. She was incredibly nervous yesterday. Today, honestly, she just couldn't wait to get on the pitch. She just wanted to play. Ei, hwnna sydd yn dechrau'r gêm yn ymosod o'r dde'r chwith yn yr hanner cyntaf. Mae yna gyfle iddyn nhw fan hyn. Efo'r gyd i ni Gwefreiddiol! Dyna pam mae Wrecsam ar frig y tabl. Gan yn hir neu rhai! A mae Cynnig wedi dod yn gyfartal. Le Clwb ydi honna, a hi sy'n noddi tîm merched Wrecsam. I mewn i gwrs Cosby, Rosie Hughes, a Wrecsam ac efo hynny, mae Mr Wright y dyfarnwr yn dod ar gêm i ben.
Mae'r celebrations yn digwydd o wan a it was a happy day for me mwy na'n byd yma. Cyfarfod Rob a Ryan ar ôl y gêm, a falle hefyd yn really touch nice hefyd. It really is a dream for her to do this, and they've done it, and oh gosh, so relieved for them. Final whistle, nes i fynd bach yn emotional, dwi'n meddwl. Ie, mae'n meddwl lot i fi, chwarae ar llwyfan fel yma ac i wneud o. Mel am dad fi hefyd, oedd o'n anodd. Yn 2021, bu farw Gareth tad Lili. Roedd y clwb pêl-droed yn rhan allweddol o'i fywyd, a nath o basio'r cariad hwnnw ymlaen i Lili. He would have absolutely loved this. He would have been in his element. So yeah, so there was a lot of emotion there. The flag goes everywhere, just our way of kind of taking him with us, I suppose. So he comes to most matches. This is the flag that Lily and Oshan designed for Gareth. Who kind of represents all the things he loved. Mae'n neis cael enw dad fi o gwmpas y stadium yma a cael bach o glans weithiau allan yn motivator fi. A wedyn, y gêm ola ni. Honne oedd y gêm, ynddo. Ydy Boreham Wood am ddifetha parti Wrecsam. Dwi'n teimlo dim bach emotional rwan, just siarad amdani. A Wrecsam ar y blaen! Ac o ti'n meddwl, ydan ni'n mynd i wneud i? Ydan ni'n mynd i wneud i? Y cae ras. Dyma'r stadiwm rhyngwladol hynaf yn y byd sy'n dal i gael ei ddefnyddio. Mae wedi bod yn gartref i dîm pêl-droed Wrecsam ers 1864. Ond dros 100 o flynyddoedd yn ddiweddarach, mae'r perchnogion newydd, Rob McElhenney a Ryan Reynolds, wedi dod ag ysbryd newydd. Nid yn unig i dîm y dynion, ond hefyd i'r merched. A chreu ffans newydd o bell ac yn agosach at adre. Dwi'n cefnogi Wrecsam oherwydd nes i wylio'r ddogfen ar Disney Plus, Welcome to Wrecsam. O'n i'n hanner ddim eisiau gwylio fe achos ni'n gwybod byddwn ni'n syrthio hook, line and sinker, byddwn ni'n mynd hollol obsessed a prynu'r merchandise i gyd. A dyna'n union be nath ddigwydd. Nes i brynu llyfr Geraint Lyfgrin yn yr Eisteddfod eleni, ail mortgage ar y tŷ a nes i brynu hwn hefyd. Really retro, logo anghywir hen Wrecsam i ddeud y gwir. Brynu cot glaw, eto cyflwr ardderchog o vintage. Felly bach yn fawr, ond dwi'n byw yn hwn. So mae hwn o hwn yn dod efo fi bob dydd dwi'n mynd i'r cae ras efo'n lipstick coch. Mae cael ffans rhyngwladol ar draws y byd i Wrecsam yn bonkers. Mae hyd yn oed fan newydd fel fi o Gymru yn gallu gweld bod fans o Australia, Gwlad yr Ia, Brazil, Columbia yn nuts. Mae nhw'n glwb, na i ddeud bach, o Ogledd Cymru, ond mae'r rhaglen ddogfen Welcome to Wrecsam, mae wedi catapulto fe'r stratosphere bron. Mae nhw'n gwario miloedd o bunnoedd i ddod i Wrecsam. Sa chi byth di meddwl, oh, coming to Wrecsam. Ond mae nhw'n meddwl, oh my god, it's Wrecsam. Wrecsam is amazing, it's the best place on earth. Ar ôl cyfres o ganlyniadau llwyddiannus, mae yna gêm allweddol i Wrecsam heddiw. Come on, Wrecsam, 2-1! 2 flynedd ers i'r dreigiau gael ei prynu gan bar o Hollywood, mae'r gêm yn cael ei disgrifio fel un o'r pwysica yn ei hanes. Dim ond 2 gêms ar ôl yn y tymor. Bysa'r buddigoliaeth heddiw yn erbyn Boreham Wood yn sicrhau dyrchafiad. Ennill heno am y Wrecsam yn bencampwyr a bydd y ddiwedd ar 15 mlynedd o dor calon. Bale drwy'r canol yn Love, gyda cyfle i roi Boreham Wood ar y blaen, ac yn Love gyda'r gol, ydy bod munud wedi chwarae. Ti'n meddwl, oh no, im eto, surely ddim eto.
Boreham Wood am ddifetha parti Wrecsam. Boreham Wood 1, Wrecsam 0. A wedyn, ti'n sgorio wedyn, nes bod, o na, da ni'n oce, da ni'n oce. Croeso at y post i pendelidlu, a mae Wrecsam yn gyfartal. Oedd yn halon ni, ond ni wedi gwneud siŵr lle oedd y diffyn. Mullin, Diolch angen cyfor Paul Mullin, pwy arall? A Wrecsam ar y blaen o 2 gol i 1. Os o'n i'n meddwl, dwi angen y diffyn mewn i munud. Mullin, oes na gyfle i goroni'r cyfan. Paul Mullin, heibio'r amddiff yn yr arni troi'n chwith. A dyna ni, pwy arall o Paul Mullin. Gol fi 46 o'r tymor. A mae Wrecsam yn mynd yn ôl i'r gyngref pêl-droed. A wedyn pen ath y chwibende. Eiliadau sydd yn weddill rwan. A mae Wrecsam ar fin dychwelyd i gyngref pêl-droed Lloegr. Dyna ni y chwiban ola. Gorfoledd ar y cael sydd yn nhw ac i'r miloedd sydd yn gwylio. Pan ath y chwiban olaf na, o'n i'n meddwl bod y stand yn mynd i collapso wirioneddol. Oedd e'n bownso, not gonna lie, oedd e fel bod ar y môr, oedd e just yn bownso. You've just seen tens and thousands of dreams come true. Their Football League exile is over. O fi'n y stands, ac o'n i syth ar y pitch. What a feeling. Dwi wedi bod yn gwylio Wrecsam ers i fi fod yn hocan bach, a mae gweld y dyrchafiad yna. Mae'n jyst yn teimlo bod bob dim yn kind of dod at ei gilydd o'n. Dwi'n meindio deud, o'n i'n crio dipyn bach. Just cofio, just edrych o gwmpas y lle, a does na ddim dry eye yn y haws. Y moments gorau dwi wedi cael fel fan o Wrecsam. Dwi'n teimlo dim bach emotional rwan, just siarad amdani. So yeah, mae'n absolutely brilliant. Dwi ddim wedi gweld yn byd tebyg. Ddim wedi gweld yn byd tebyg. Oedd y dagren, a pawb hefyd yn meddwl am hynny oedd i trio gymaint am gymaint o flynyddoedd, cyrraedd hyn, a ddim wedi llwyddo. A maen nhw wedi gwneud o ar ei ail blwyddyn. Bron i bythefnos ar ôl y fuddugoliaeth fawr, mae'r ddinas dal i fod â gwên enfawr ar ei hwyneb ac yn barod am barti. I think the local officials thought there would be about 25,000 people to show up, when there was 40,000 people. Golygfeydd yn profi bod stori rhyfeddol ddiweddar Wrecsam yn llawer mwy na pêl-droed. Edrych ar y olygfa yma, mae'n bendigedig, so dyn ni yma i wneud send-off am diwedd y tymor. I fi, mae hwn diom jyst am flwyddyn yma. Mae am y 15 mlynedd dwytha, nes ni ddisgyn allan o'r adran. Come on, ti'n gweld y bus yn dod nhw, Oi, bus! Cwpan a ffled o'r man. Oedd yn y gosach! Ges i ffôn call gen y gaffar yn dweud, you're on it. Ydych chi'n meddwl, you're on the bus. I want you to be on the bus. You've done so much, you're on the bus. Na'r arbennig, a gweld gwynebau bobl oedd i Iechyd am y blynyddoedd yma i weld hyn. Y plant yn gael am y tro cynta, lle oedd eu teidiau nhw wedi Iechyd gymaint o flynyddoedd i gael y peth. Open top bus parade, that's the highs of the highs yma ne. Dwi'n meddwl mae gofio'r profiad yna am gweddill bywyd fi. It seemed and felt like the entire town had come out. What I like to believe is that it was people coming out to celebrate themselves and to celebrate the community all coming together as one and finally getting what they deserve, which is a win. Mae enwogrydd Wrecsam ar fin cyrraedd y lefel nesaf. Welcome to Wrexamania! Wrth fynd ar daith i'r Unol Daleithiau a wynebu rhai o dimau gorau'r byd.
amdani. Ar ôl 15 mlynedd yn y Gymraeg genedlaethol, 5 haen pêl-droed Lloegr, mae tîm cyntaf Wrecsam rwan yn y bedwaredd haen, yr ail adran. Mae dines fach dosbarth gweithiol Wrecsam yn enw cyfarwydd ar draws y byd erbyn hyn, yn enwedig yn yr Unol Daleithiau. Mae'r newyddiadurwr, Maxine Hughes, sy'n byw yn Washington DC, wedi dilyn y cyffro tra'n dod yn un o wynebau'r gyfres Welcome to Wrexham. Swn i'n deud, mae wedi newid bywyd fi. Dwi'n neud llawer iawn o gynnwys o gwmpas gwleidyddiaeth eithafol ac grwpiau eithafol yn America, ac mae'n weithio gallu bod yn anodd iawn i gael y cyfweliad yna. Ac mae pobl yn gofyn i weld beth ti wedi gwneud o blaen, achos maen nhw'n nerfus siarad. Ac os dwi'n dangos Wrexham iddyn nhw, mae'n kind of agor y drws. So mae pobl ar y ddwy ochr chwith ac y dde, maen nhw'n licio'r cyfres, maen nhw'n licio'r ffaith bod fi wedi gwneud hynna. So mae wedi gwneud yn haws i fi cyfarfod pobl, so ni ddim wedi gallu o blaen. A thrwy ei gwaith, nath Maxine ddatblygu perthynas annisgwyl gyda'r ser Hollywood. Dwi'n caru'r iaith Cymraeg. This is the one you've got down, haven't you? You've got this one. Dwi'n caru'r iaith Cymraeg. He's like, oh, yeah. Wella. Da iawn. Diolch. Ni'n agos iawn i teulu Rob rwan, sydd yn lyflu. Da ni wedi creu ffrindiau da iawn, cryf iawn, allan o'r holl prosiect. Diolch i Rob a Ryan, mae tîm pêl-droed cyntaf Wrecsam wedi cael gwahoddiad i fynd ar daith o gwmpas yr Unol Daleithiau. Dyma gyfle i wynebu cewri y Premier League, Chelsea a Man United, gan orffen yn Philadelphia. Dinas sy'n enwog am Philly cheesesteaks, lleoliad y ffilm Rocky a man geni un o berchnogion Wrecsam, Rob McElhenney. Dros yr wythnosau nesaf, bydd Maxine yn cyfuno ei gwaith o gohebydd gyda'i chysylltiad efo Wrecsam. Did you ever think, when you went into this, that you'd be standing here about to watch Philadelphia versus Wrexham? I could never have guessed the specifics of what would have happened, but we knew from the very beginning that this could be a possibility. So to see it realized is a dream come true. Are you a bit torn today? No. In that case, are you a bit worried about the Philadelphia fans? No, I will say that I think I showed my support last year. I went to the MLS Cup and I was wearing full Philly Union attire, but today I got to go with Sorry, Wrexham. guys. Sorry, guys. We're going for Wrexham. Yeah. There's a lot of similarities between Wales and Philadelphia. Yes, I mean, just the people here and the ethos of the working class. When I first went to Wales, and specifically North Wales, I looked around, I just saw people that I recognized, people that I grew up with, people who I have a common experience with. And so it's really beautiful to come back here to the city I grew up in with so many people from that part of the world. And I hope that as they walk around, they can see themselves here too. You told me once that when you grew up, you'd see these signs and not know that they were Welsh. That's right. But how do you guys here in America, or especially in Philadelphia, say this word, these two words? Yes, Bryn Mawr. Say again? Bryn Mawr. So Bryn Mawr. Bryn Mawr. Bryn Mawr is what he's saying there? Yes. Mae Bryn Mawr wedi enwi ar ôl fferm y crynwr blaenllaw Roland Ellis. Yn ôl gellau, fo oedd un o'r crynwyr cyntaf o Gymru i adael am Philadelphia. Mae'r tŷ yn dal i sefyll heddiw, ac mae'n ddarn bach o Gymru oddi cartref i Catrin Brace, sy'n un o aelodau Cymdeithas Gymraeg Philadelphia. Bob tro fi'n dod lan yr hewl, dwi'n just yn cael rhyw deimlad o hanes anhygoel o'r Cymru yn dod i'r ardal yma. Daeth llu o grynwyr Cymraeg yma, ond oedd hynny mond yn bosib oherwydd caredigrwydd un person arbennig iawn. Oedd William Penn wedi rhoi darn o dir iddyn nhw, 40,000 o aceri, achos oedd William Penn yn grynwr ei hun, ac yr oedd eisiau rhoi ryddid i grynwyr o Gymru. Oedden nhw'n cael eu cosbi am fod yn grynwyr, ac oedden nhw eisiau lle i marfer i crefydd, ond hefyd lle oedden nhw'n gallu siarad Cymraeg a reoli ei hunain. 2 ganrif yn ddiweddarach, yn ystod y chwyldro diwydiannol, daeth mwy o Gymru i Pennsylvania, i weithio yn y diwydiant tir a glo. Un o'r rhaid na oedd
Joseph Parry, wrth gwrs, y cyfansoddwr. Oedd wedi dod yma pan yn ifanc iawn gyda'i deulu. Oedd ei dadau yn gweithio yn y diwydiant glo. Does dim syndod felly bod Cymdeithas Cymru Philadelphia yn ein llewyrchus a bywiog ers blynyddoedd. Wy'n rhan ar y bwrdd Cymdeithas Cymru Philadelphia, sydd y cymdeithas hynna yn America, gyda llaw a Canada, mynd yn ôl i 1729. Felly ni bron yn 300 mlwydd oed. Ni'n neud pob math o bethau, digwyddiadau. Wrth gwrs, mae dydd Gwyldewi yn bwysig iawn i ni. Ni wedi bod yn cydweithio gyda'r urdd i ddod â bobl ifanc, i ddod yma, i ganu. Ac ymhen rai ddyddiau, wrth gwrs, mae criw ohono ni yn mynd i weld Wrecsam yn erbyn Philadelphia 2. Mae'n rhywbeth mawr bod tîm o Gymru gyda ni yn chwarae yn Philadelphia, yn Subaru Park. Ac wrth i ffans Wrecsam barhau i gyrraedd, efallai fydd yna fwy o Gymru yn Philadelphia dros y dyddiau nesaf nag a welwyd ers dyddiau y crynwyr cynnar. Philadelphia! Mae Jason Edwards yn byw cwpl o oriau i ffwrdd. It's always sunny in Philadelphia, ne? Always. Come here, Jim! Savage. So, da ni wrth bach o amser i lladd cyn gêm heno. So, dwi roed y bod ar y tŵr yma, so mae fi a Jamie yn mynd yn iawn ar y tŵrbws ac gweld y dinas o Philadelphia. Dwi'n dod yn wreiddiol o Sir Fôn. Pan i ryw 21, nes i symud i America, nid ryw working vacation, o bethau. Ac yn y broses yna, nes i ffeindio cariad, a wedyn prodi a setio lawr a dewis aros yma. So, dwi bod yma bron i 10 mlynedd rwan. Jamie, Jamie, dwi'n left bach gweithio mewn Wrecsam roed wedi creu. Ond mae o'n byw yn Baltimore rwan, da ni ddau yn Wrexpats. Mae Wrexpats yn griw o gefnogwyr Wrecsam sydd yn wreiddiol o Gymru, ond sydd rwan yn byw yn America. All right, welcome along, ladies and gentlemen. Wrexpat, mae'n rhyw dros 20 ni, dwi'n meddwl, a da ni bod man. Baltimore, Vegas, Florida, California, Washington, Seattle. Lawr da ni'n cyfreithio trwy grŵp Texas a Twitter cyn yn aml. Ond da ni'n trio cael rhyw fath o you'll get-together event dros y wlad I gyd. Dyna'r fi'n pasio rwan lle mae Philadelphia yn mwy o enwog amdan y Rocky Steps. Got nothing on the turf. Yn amazing, actually. Ond pan mae'n agos da ni yn, oherwydd da ni gyd yn dach yn gilydd, a chwad nuances o adra, mae'n just yn really good. Hey, Flag Gymru! That statue on the skyline there is William Penn. That is our city's founder. He's considered to be the largest statue on top of a building in the world. Wrth i'r ddinas baratoi ar gyfer y gêm fawr, mae yna fwy o wynebau cyfarwydd yn cyrraedd o Wrecsam. Mae Lily Jones a'i brawd Osian wedi cael gwahoddiad gan y gyfres Welcome to Wrexham. Wel, da ni wedi cyrraedd. O, siwrne hir ddoedd. Ages. Ie. Be oedd o, fel 8 hours o? Na, wedi go 8 awr, ond hapus o dyma o a cael gweld i chi. Ie? Go, mae'n bwyd, ynddi. Jeez, mae'n boiling. Tra bod Lily a'i theulu yn parhau efo'r ffilmio, mae nifer fawr o ffans yn heidio i un bar arbennig. Mae'r parchenog yn enwog iawn, Rob McElhenney. Ac mae un fan newydd o America yn teimlo'n agos iawn at Wrecsam ar ôl piciad yna tra roedd o ym Mhrydain ar drip gwaith. My name is Bud. I'm from Washington, D.C. area, and I was in London for a conference, and I saw that Wrexham was playing nearby. I rented a car and spent several hours at the turf, and I met about 20 different people who have since become friends of mine. Mae o wedi cadw cysylltiad agos gyda un ffrind yn arbennig. Neil's one of the families that I met, which was amazing. Enw fi ydi Neil Jones, byw Wrecsam.
Nath y ddau ddod yn dipyn o ffrindiau, a cafodd Bud wahoddiad i ddod yn ôl i Wrecsam. Oedd un o'r met fi, Bud Jackson. Nath o drosodd oedd yn aros yn tŷ am y weekend. Hwn oedd y penwythnos. Penwythnos y dyrchafiad. Oedden ni ar y to. Just absolutely superb. And yes, I actually went to the match, the championship match, with Neil. So when they clinched, it was us in the stands with he and his friends and their kids as well. And it was just an amazing experience. Ac roedd yna un rhan o gartre Neil oedd wir wedi plesio Bud. A man cave. And then at the end of that, yes, we went back to the man cave and had a couple more pints before bed. Not that anyone slept that evening in Wrexham. Even by United States standards, it's just completely impressive. Dwi'n bod fi'n oes 20 blwyddyn on. A wedyn ffolio Wrexham. Swn i'n dweud 18 blwyddyn on. Gynnon ni garage race fawr. So dyma ni yn bar 49. Ond wedyn dros Covid, oedd na neb yn gwaith, oedd y pubs i gyd i cael. So nes i dweud, dwi eisiau rolau chwarae darts a cadw bydda. Dros y blynyddoedd diwethaf, mae'r lle wedi datblygu o rwle i chwarae darts mewn i hafan i gefnogwyr Wrecsam. Dwi wrth y modd efo Wrexham Lager, so da ni'n cadw y boteli i gyd, y champions, a trwy'r blynyddoedd y bydda. Mae i gyd yn soundproofed. Mae cadw'r neighbours nappy. Dwi'n meddwl pan ogion yn sgorio gol, beth dwi'n gwneud toddi bar, jyst i adio'r bach o'r atmosffer i'r gêm. Llech o music a wedyn rhoi y flash ar di. Just pan mae pob yn mwynhau, a wedyn gan i weld hyn yn y gêm wedyn. Di Neil ddim yn Philadelphia, ond diom ots. Yn Wrecsam, y man cef di'r lle i wylio'r gêm. Ac am unwaith, Bud fydd yn rhoi'r manylion i Neil. I'm going to try to FaceTime him during the match. I'm going to be here, and we'll see how that goes. Mogio a pob yn dod rownd, y ffrindiau gyd yn rownd ta 9 gloch, a wedyn dod rownd efo bwyd a bydd i'n so oedden ni'n cael pryd, chicken wings a bwyd American heddiw, hot dogs a bod i'n fel gael beint yn y tŷ, a wedyn gweld Wrecsam yn giro 3-1. We're having severe weather, man. There's so many people here, it's sold out, and it's 100 degrees. It's very hard for these people to be in the heat right now. Gorffennaf 2023, ac mae Wrecsam ar fi'n chwarae ei gêm cyfeillgar ola yn yr Unol Daleithiau. A pob ar hooks, de. Wnaethon nhw giro LA Galaxy a Man United, ond fe gafodd un o'i prif ymysodwyr ei anafu. Gath o pomol i dacl, ond o pob oedd oh no. Yeah, the Paul thing is devastating to the club. Mae'n rhaid i'r tîm gario ymlaen heb Paul Mullin. Ymlaen â nhw i Philadelphia. Mae'n ddiwrnod andros o boeth, ond mae yna dros 15,000 o gefnogwyr Wrecsam yn barod amdani. Everybody, welcome to Wrexamania 2023. Gan gynnwys Lily a'i theulu. Boeth, mae'n really boeth ond da. Mae'n crazy, they were ridiculous. Mae Maxine wrthi yn dal yr holl gyffro ar gyfer ei ffodlediad. You want to just start on me and then I'll introduce you. Okay? Be ti'n meddwl o tywydd yma? Ac mae'n really boeth. Mae'n boiling, mae mor bron, mor braf ar rhyl. Mae'n boeth, mae'n really boeth. Da ni literally, Mae'n mor boeth. Hyd yn oed i ni sy'n byw yma, mae'n heatwave yn dydi? Mae'n sticky, mae'n boeth. So, sut mae'r trip wedi bod? Anhygoel, ti'n meddwl. Mae Philadelphia yn ridiculous o lle, mae pobeth di fatha, mae'n huge ma. Da ni di bod fyny Rocky Stairs ddoe a bore ma. Mae'r Americans just yn caru ni'n Wrexham then, mae'n anhygoel, ti'n meddwl. Oedd o fatha Wrexham yn America bron, just ar scale fatha, obviously, gymaint mwy. Be ti'n meddwl fan hyn i weld bobl o Wrexham yma yn America? Mae'n ridiculous, mae fatha bod fatha ar match day, dwi'n gweld yr un gwynebau yma, ond da ni
ochr arall y glob, ma'n crazy, ti'n mos. A clywed pobl yn siarad Cymraeg yma? Yn union, Cymraeg yn cymryd drosodd. O, do, mae Cymraeg yn cymryd drosodd fan hyn. Ac wrth gwrs, mae'n rhaid i Maxine gael gair gyda arweinydd y Rexpats. Alright, hen ffrind arall dwi'n ffeindio yma. Wrth gwrs mae'n sefyll wrth y bar, Jason Edwards. Helo pawb. Jason, ti'n byw yn Pennsylvania. Mae yn wir, achos fel arfer, da ni ddim yn really mynd i gemau pêl-droed yn America, nag dan. Ond mae yna lot o bobl yma, lot o bobl o Wrexham yma, i wylio gêm. O'n i'n deud, chi'n dychmygu hyn techni'r turf, so'n crazy. Dwi'n siŵr sa pawb ddim mor swynol efo'i gilydd. Couple fights, eich ond... Mae'n gyd yn behafio fan hyn, yn dydyn? Ar y funud, yndi, ond newid agor y bar fan nhw, so gwrdd i'n meddwl. Na, mae'n really cool, a dwi'n meddwl bod yn amazing, clywed, watching y profiad dros y blynyddoedd dwytha yn gweld o'n tyfu, ond rwan i weld o'n fyw pan mae'r effaith mae'n rhaid cael ar Wrecsam i fod yn America, mae'n amazing i weld. A rwan bod Maxine di gorffen i gwaith, mae'n amser iddi hi ymlacio gyda'i theulu. Wel, mae gen i fi fy mab Iori, fy wraig Sally, a wedyn mae'n un arall bach fan hyn, fy mab Manu. Mae o'n cuddio bach yn swill o'r cameras, a mae o'n boeth iawn, so mae bach yn grumpy. Wel, just mwynhau, cyfarfod pobl o Wrexham, o'r Gogledd Cymru sydd yn amazing, fel nhw allan fan hyn. Beth mynd i ennill, Iori? Wrexham. There you go. Wrth gwrs, mae'n gofod i hynna. Draw ar ochr arall yr Iwerydd, yn Wrecsam, mae'n hwyr yn y nos. Ond yn man cef Neil, mae pawb yn barod am noson fawr. Hey, Nick's just said he's never been in here. No, I know. This is his first time in here. Welcome, mate. I know, yeah. The problem is when you're in here, you can't get out of here. Oh, 12 on it! Yn ôl yn Philadelphia, mae Maxine wedi dod ar draws bobl pwysig iawn. He's a VIP guest, everybody. It's Rob's family. We have Katie and Rob's moms, Mary and Helena. Hi. They're from Philadelphia, so it's pretty exciting, right? Yes, very exciting. What does it feel like to be here with all these Wrexham fans around you? I think I'm in a different country. There's lots of Welsh being spoken. Cymru. Cymru, there you go. So we're already learning Welsh. Katie, you've been to Wales before, right? Okay. I have. What do you think of Wrexham? We're going to take a little portion. That's amazing. It feels like Philly. I'm going to take some Taylor ham too. And Rob's moms are about to go to Wales. What do you think about Rob buying Wrexham? Anyway, what was that like? That was pretty incredible. But I'm not surprised because he's always out there doing something. He's non-stop. An intelligent, great, always looking for something else to do. Little ball here. Can't keep him down. Mae'r gic gyntaf yn agosau, ac yn Wrecsam, mae bron yn hanner nos. Let's start in 15 minutes. Ac mae Neil yn cymryd y cyfle i FaceTimeio Bud. Neil, what's going on, buddy? I'm here in America. Welcome to America. I'm surprised you're not still drinking. I'm still drinking. Of course you are. Good man. Good man. I'm behind you. Right Only the best. Yr anthem yn distewi a swino'r cefnogwyr yn Philadelphia a'r Man Cave. Are at 88 degrees Fahrenheit tonight. A ffwrdd â nhw. There's the whistle, and away we go. It is Wrexham and Philadelphia Union 2. Lee lets it run through. Now he cuts it back. The cross, it'll fall in the middle. Ac ar ôl 40 munud o chwarae ddi-sgôr, mae Wrecsam yn mynd ar y blaen. Into the middle, chance to settle and smash it in. Tom O'Connor opens the scoring for Wrexham. It's his first goal on this U.S. tour. He had time and space to settle and put it in the back of the net.
And Wrexham has the opener at Subaru Park. Rob McElhenney! Ond wedyn, just cyn hanner amser, mae Philadelphia Union yn gwneud y sgôr yn gyfartal. 1 gôl yr 1. This is Jeremy Robbino! Absolute screamer! I told you, ar ei gwmpas yn ysgolion sti? Mae'r tymheredd chwilboeth yn rhoi pwysau ar y chwaraewyr ac mae storm ar y ffordd. Let's go! Let's go! We have a major storm and lightning in the area. So we have to postpone the game right now. Okay, we don't want anybody to get struck by lightning or hurt, so that's what we do here. Wrth gwrs, dim ond un peth mae'r Cymru'n neud I basio'r amser. Felly mae yna griw go dda yma efo cysylltiadau o Gymru a criw di fod yn gweithio'n gwybod yr anthem a gwybod cael o'n lan, felly ni wedi cael bach o sing-song fel dangi'r Cymru'n sydd I wneud. Yn ôl yn Wrexham, mae Neil yn dibynnu'r Bud I roi gwybod iddo beth sy'n digwydd. Hey, Bud, do you think the game's going to continue? Hopefully they'll continue with the match, but who knows what's going to happen. Well, if it doesn't happen, it doesn't happen. Bring you back into Subaru Park in over 2-hour weather delay. 2 awr yn ddiweddarach, mae'r storm wedi pasio ac mae'r gêm yn ail ddechrau. Ond mae'r awyrgylch wedi newid, a mae llawer o'r cefnogwyr wedi mynd adre. Hyd yn oed y rhai mwyaf selog. O'n nhw'n dechrau'r gêm eto tan hanner nos, sydd byth yn digwydd ochrau yma, dwi'n meddwl. Gathon ni Uber tua, dwi'n meddwl aros awr yn meddwl fatha, yn gobeithio sef o'n ôl ond athon ni adre yn diwedd. Fatha ti'n gweld, mae'r oce gyd yn mynd, di gael taxis, mae gen nhw taxis wedi cael ei bwcio yn barod. That is it here from Subaru Park in Chester. Oedd e'n 1-1. Oedden nhw'n chwarae'n dda. Oedd pawb wedi gadael y stadiwm erbyn hynna. Bach yn siom, really, ond oedd e dal yn hwyl, oedd e dal yn gret. Just pawb mor hapus I fod yna. Nes I cyfarfod lot o Americanwyr sydd yn Wrexham fans rwan. Oedd mynd I Philadelphia a cael gweld Wrexham o chwarae yn America hefyd yn huge, ti'n mo. O fi'n meddwl bod y cae ras yn special, ond mae'r stadiums allan yn fan yn rhoi bach o competition ydyn nhw'n de. Mae effaith Hollywood i'w deimlo yn y ddinas. Just Ryan Reynolds and Rob McElhenney popping in. Yn sydyn, mae pawb yn siarad am Wrexham. Hello and welcome to Me, the Wife and Wrexham AFC. Mae pobl yn gwrando yn Canada, Australia, New Zealand, Iran, Iraq, Russia. Ond, di popeth ddim yn fel I gyd. Dwi wedi cael yng ngalw'n enwau fedrai'n deud ar gamra. Ac mae gemau enfawr ar y gorwel. Time for a bit of revenge, I think. O, Deco Connell! Wrexham dim, MK Donzi! A dyn ni'n meddwl, here we go. Da ni'n cael clec yma.